Pamiarsa, makatah wewidangan sampun nedunang pawatesan parikrama, utamanyane sane sampun ngranjing PPKM level 2 miwah level 1. Nanging samian krama mangda nenten ngluputang baga kesehatan ring tengahin utsaha nglimbakang sektor ekonomi wiadin sektor pariwisata. Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin maosang sajeroning utsaha nangiang tur ngwaliang pendapatan nasional, samian angga patut masikian ngutsahayang panglimbakan sektor pariwisata antuk ngulengang aspek kesehatan miwah keselamatan masyarakat. Wapres ngwewehin yening kahanan pariwisata pasca pandemi rauh mangkin katujuang ring genah destinasi wisata alam terbuka antuk setata ngulengang kebersihan, kesehatan, keamanan miwah kelestarian 4K. Punika mawinan muatang standar sane patut kalaksanayang anggen nabdabin wisata sane aman majeng wisatawan. Pemerintah taler negepang protokol kesehatan berbasis CHSE sane pinaka standar mungkah destinasi wisata sinarengan ring pamungkahan wisata ring tengahing pandemi. Asapunika taler akselerasi vaksinasi COVID-19 majeng krama kadadosang prasarat utama ring sajeroning nabdabin ayahan destinasi wisata sane aman. Program vaksinasi taler kadadosang pahan mungkah sektor pariwisata. Sajeroning ngeniang herd immunity ring panguntat warsa 2021, anceng 70% penduduk Indonesia sampun polih vaksin jangkep. Napi malih rauh mangkin panincapan kasus mamargi ring global. Juru bicara Kementerian Kesehatan, Dokter Siti Nadia Darmisi nugesang, kasumekenan pemerintah sajeroning utsaha nes panglimbak kasus COVID-19. Indike puniki kalaksanayang nglintangin evaluasi level PPKM sajebag Indonesia antuk maundagan. Dane ngwedarang kahanan ring Indonesia, inggian ring tingkat nasional wiadin provinsi, sampun kauningin penedunan kasus mingguan 23%. Asapunika taler kauningin penedunan wilangan krama padem 16%, yening saihang ring awukune lintang. Pemerintah setata nglaksanayang testing rate miwah positivity rate anutin level sane kauduang WHO. Dane taler mapangapti, samian angga sida masikian antuk nelebang tur ngelingang ring kahanan parikrama sane sayan ageng, janten muatang prokes sayan tegep. Sajeroning nes risiko panglahlah COVID-19 sayan nglimbak. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.